Ayvanlar ve quşlar nasıl ses çıqaralar? Kel bu seslerni beraber diñleyik. Mına baq, bu qoy. Qoy böyle meley. Me-e! Meley. Me-e! Qana, sen de qoy kibi melep baq. Me-e! Bu nedir? Bu sığır. Sığır ise böyle müñrey, Mo! Müñrey. Qana sen de sığır kibi müñrep baq. Mo! Bu ayvannıñ adı eçki. Eçki me-kekek dep mekekley. Mekekley. Sen de eçki kibi mekekle. Me-kekek. Mına bu at. At ise i-i-i dep kişney. Kişney. Sen de at kibi kişnep baq. İ-i-i! Baqsa, nasıl dülber mışıçıq! Mışıq miyav-miyav dep miyavlay. Miyavlay. Kel beraber mışıq kibi miyavlap baqayıq. Miyav-miyav! Bu ayvannı ise sen yahşı tanıydırsıñ. Köpek. Köpek böyle afıra, Ğav-ğav! Sen ise köpek kibi afırıp olursıñmı? Ğav, ğav! Bu quşnıñ adı horaz. Horaz sabahtan bizni böyle çağırıp uyata, Kok-kori-kok! Sen de horaz kibi çağır, Kok-kori-kok! Baq, horaznıñ yanında tavuq. Tavuq qıt-qıdaq dep qıdaqlay. Qıdaqlay. Kel tavuq kibi qıdaqlayıq. Qıt-qıdaq, qıt-qıdaq. Vay, nasıl güzel çipçeçik! Çipçe ince sesinen çivil-çivil dep çivildey. Çivildey. Sen de bir daqqaçıqqa çipçe olıp çivildep baq. Çivil-çivil. Ya bu nasıl quş, bilesiñmi? Ebet, bu papiy. Papiy vaq-vaq dep vaqılday. Vaqılday. Kel, papiy kibi vaqıldayıq. Vaq-vaq. Mına bu ise qaz. Qaz ğa-ğa dep ğağılday. Ğağılday. Qana sen de qaz kibi ğağıldap baq. Ğa, ğa! Bu quşnıñ adı gögercin. O, gürül-gürül gürgüldey. Gürgüldey. Ya sen gögercin kibi gürgüldep olursıñmı? Gürül-gürül! Gürül-gürül! Maşallah, ayvan ve quşlarnıñ seslerini endi tanıysıñ. Körüşkence!